Mıtlaq öz beşaret lağaplarınen er yerni adlandırmaq kereksiz. Это как Odessa. Ortalıq kelmeşeklerge. Er bir qırımtatar kendi qırımtatar ana tilini bile, amma bu ana tili yuqlağan nede oluy ve onı uyatmaq kerek. Vazifemiz uyatmaq. Şimdi Qırımda degilmiz, amma öz tilini bilmek, unutmamaq içün böyle bir dersler keçirmek kerek. Üstünde yazılğan sözni oqudı. Eñ balalıqtan babam, er kes qırımtatarca Qırımda yaşarken qırımtatarca laf ete ediler. Men, nu, vot, bala bağçasından ketmege önce men tek qırımtatarca bile edim. Rusça, ukrainca iç bilmedim. Men ana tilimni bilmek isterim. Sizge rusça olmasa, er şey hucur, tüşündi aqay. Po-vaşemu, si ne russkiy, togda vsö strannoye. Balaban cenk başlağan başlamaq ögne bizim merkezimizde bar edi qırımtatar til dersleri. Amma cenk başlağan soñ, elbette, biz volontörlıqqa uruldıq, bu dersler bitti. Eki yıl keçken soñ biz endi añlayıq, qırımtatar tili, qırımtatar dersleri olmaq kerek, bu pek müimdir. Adamlarnen toplaşıp, ocamızdan, Vefa ağamızdan añlaşıp, böyle bir meraqlı fikirge keldik, endi qırımtatar tiliniñ derslerini başladıq. Kompas. Men birinci. Ne?